Gusti Allah merahasiakan wali-walinya, kekasih-kekasihnya di kalangan manusia. Mangkane kula sampeyan gak oleh ngeremehno sapa wae, karena kita nggak tahu, jangan-jangan yang kita remehkan itu adalah kekasih Allah, memang dirahasiakan sama Allah. Kadang-kadang sing duwe ning pojokan kae tiba waline Gusti Allah, sehingga kita memandang siapapun harus dengan pandangan lebih mulia daripada kita. Memandang siapapun kita harus merasa bahwa kita lebih hina, kita lebih rendah, kita lebih jelek daripada dia. Ini titik inti ajaran Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sedaya kita dongaaken dzurriyyahipun mugi-mugi mboten namung saged mewarisi pondokipun, mboten namung mewarisi ilmunipun, tapi estu-estu saged mewarisi manhaju hayatihim, kurikulum kehidupanipun, mewarisi kesabaranipun, mewarisi keikhlasanipun, mewarisi zuhudipun, mewarisi waraipun, mewarisi istiqomahipun. Keranten kalau mewarisi dari segi zahir, insya Allah perkembangannya sudah luar biasa, mulai tingkat i'dadiyah sampai ma'had ali sudah ada. Mudah-mudahan makin syiar, makin maju, makin sukses, makin jaya, makin manfaah, maslahah dan berkah untuk umat manusia. Amin Allahumma amin. Sayyidil Walid, Sayyidil Syekh Abayai Haji Ubaidillah Abdullah Faqih, tiang sepuh kula, guru kula ingkang sanget kula taklimi, ingkang sanget kula ajeng-ajeng manfaat lan berkah ilmunipun, kula dongaaken panjang yuswanipun fi sihah wa afiyah, terus saged bimbing santri-santrinipun khususnya kula tumuju dateng ridhanipun Gusti Allah, nerusaken perjuanganipun. Fadilatul Mukarram Rama Kiai Haji Ubab Maimun Zubair, ugi sedaya kiai ingkang mboten ngirangi raos hormat lan takzim kawula, mboten saged kawula sebut asmanipun setunggal-setunggal, sedaya kula taklimi, kula suwuni pangestu lan pendonga. Sadataz zu'ama, pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya, tanpa saya sebutkan titel, tanpa saya sebutkan pangkat, semuanya yang kita hormati. Mutakharrijin, mutakharrijat Ma'had Ulumi Syar'i, para santri, putra dan putri, semuanya yang saya cintai, yang saya banggakan. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan ilmu yang maslahah, manfaah dan barokah. Mudah-mudahan berkahnya hormat Rajabiyah, hormat haul, semuanya tergolong orang-orang yang senantiasa dibimbing Allah, ditolong Allah untuk selalu berdoa dan berikhtiar maksimal untuk menggapai keselamatan, kemuliaan dan kebahagiaan fid dini wad dunya wal akhirah. Yang kita hormat haulnya para ulama, para aulia, mesti kula panjenengan kecipratan barokahipun. Kalau bicara soal
eskalasi para ulama. Wis ta rungokno wae engko lak cetha. Tingkat-tingkatan para wali. Jadi al-auliya laisat ala tabaqatin wahidah. Mau santri krungu ngene kok apa kuwi? Wali itu tidak hanya dalam satu level, bukan hanya dalam satu tingkatan, tapi ada eskalasinya, ada tingkatan-tingkatannya. Niki kula nggih eskalator. Kula nggih diceritani guru-guru kula saniki tak sampekno nang sampean. Tingkat tertinggi disebut waliyul qutub. Zaman lek krungu kutub niki aja mbayangno kutub utara, kutub selatan. Engko pikiranmu lah terus tekan panda. Wali kutub iku sak donya cuma siji. Artinya yang hidup sezaman sak donya namung setunggal. Sebelum wali kutub ini wafat, Allah tidak mengangkat wali kutub lagi. Jadi dalam satu zaman kok ana wong ngaku wali kutub loro, sing siji mesti palsu. Tingkat di bawahnya disebut waliyul a'immah. Ini sak donya jumlahe kalih, selalu dua. Wafat satu, Allah mengangkat kembali seorang waliyul a'immah. Nggak nepi loro, mesti selalu loro, nggak lebih dari dua. Tingkat di bawahnya disebut waliyul autad. Iku sak donya jumlahe sekawan. Misalnya kok sedo kalih, nggih Gusti Allah langsung ngangkat waliyul autad kalih nggak nepi papat. Tingkat di bawahnya lagi disebut waliyun nujaba. Niku sak donya jumlahe 7. Selama tesih jangkep gesang sedaya, Allah mboten ngangkat waliyun nujaba enggal. Menawi pun wonten sing kapundhut mesti langsung dipun ganti. Allah ngangkat waliyun nujaba jangkepi 7. Tingkat di bawahnya disebut waliyun nuqaba. Itu sak donya jumlahe 12, selalu 12. Tingkat di bawahnya lagi disebut waliyul abdal. Iku sak donya jumlahe 40. Misalnya kok wafat 3, nggih Allah langsung ngangkat wali abdal 3, pokok jumlahe 40. Sing paling akeh dhewe jumlahe disebut waliyul murid. Itu jumlahnya tak terbatas. Waliyul murid niku paling kathah piyambak. Lah, ciri utama para wali itu khasyatullah, takut kepada Allah. Jadi nek waliullah niku takut kepada Allah. Nek waliyul murid takut kepada syahriyah, SPP, uang gedung. Karo salaman nambah kiai ini. Itu yang paling ditakuti waliyul murid. Para wali itu eskalasinya diukur dari fi wara'ihi wa zuhdihi wa taqarrubihi ilallah. Bagaimana wirainya, bagaimana zuhudnya, bagaimana kedekatannya dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, lepas dari itu semua para jemaah, dalam tingkatan linier ada disebutkan annallaha akhfa awliya'ahu fima bainan nas. Gusti Allah merahasiakan wali-walinya, kekasih-kekasihnya di kalangan manusia. Mangkane kula sampeyan gak oleh ngeremehno sapa wae.
Karena kita nggak tahu, jangan-jangan yang kita remehkan itu adalah kekasih Allah. Memang dirahasiakan sama Allah. Kadang-kadang sing duwe ning pojokan kae tiba waline Gusti Allah. Sehingga kita memandang siapapun harus dengan pandangan lebih mulia daripada kita. Memandang siapapun kita harus merasa bahwa kita lebih hina, kita lebih rendah, kita lebih jelek daripada dia. Ini titik inti ajaran Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan nyawang sinten mawon, sampeyan kedah rumangsa luwih elek. Lek sampeyan ketok wong sing luwih tuwa, mikire sampean kudu ngene, wong kuwi luwih tuwa timbang aku, ibadahe jelas luwih akeh timbang aku, amale jelas luwih akeh timbang aku, ganjarane luwih akeh timbang aku. Wong uripe nang donya wis suwe, apik wong kuwi timbang aku. Kalau melihat orang yang lebih muda kayak ngono-ngono kae, kita berpikirnya isih ambu kencur. Wih, sisi wae urung resik, cewek wae urung iso, uripe nang donya lagi pirang tahun, kesalahane sek sithik, dosane sek sithik, apik bekecil-bekecil kae timbang aku. Ngono. Aku luwih tuwa, kesalahanku luwih akeh, dosaku luwih akeh. Ngono. Menawi ningali tiyang alim menurut sampean kok tumindak keliru, sampean pikirane kedangaten, lamun wong kuwi ngelakoni salah, ndekne ngalim, kuwi duwe juruse tobat sing ampuh, ngerti carane tobat, ndekne parek karo Gusti Allah. Lek ana wong bodho kok nglakoni dosa, kula sampean lek memandang kudu ngene, dia melakukan dosa karena kebodohannya. Ndekne nglakoni dosa mergo pancen ndekne ra ngerti, mergo goblok. Lah aku ki lho wis ngerti kok sek ndieblek ora karo-karuan. Harus selalu seperti itu. Yang kedua, kenapa kita tidak boleh merendahkan siapapun? Karena kita tidak tahu. Bisa jadi dalam pandangan Allah, orang yang kita rendahkan itu jauh lebih mulia kedudukannya daripada kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten, mestinipun kula sowan mriki niku badhe nyuwun rukhsah dhateng Yai Said. Soale kula kepireng alhamdulillah Al Habib Umar bin Mutahhar sampun sehat, sak badanipun berobat ke Jerman. Biasane rutinan haul dan rojabiyah di mus ini kan Habib Umar. Keranten panjenenganipun gerah, sementara waktu kula disuwun ngisi ya sak muni-munine. Nah, berhubung beliau sudah sehat alhamdulillah, mugi-mugi tambah sehat. Nah, kula sowan mriki niku badhe nyuwun rukhsah, berarti tugas kula sampun rampung Yai Said. Karep kula ngoten, lah kok malah Habibe mboten rawuh. Ora wani matur kula. Kek kula dipun dawuhi kalih tiyang sepuh kula, guru kula, kiai kula, pembimbing kula, Abah Yai Ubaidillah Fakih. Wis pokoke senengne wong-wong sak muni-munimu. Nggih. Dadi dateng para sesepuh saestu pangapunten menawi mangke sing kula aturaken boten kontekstual, boten sesuai kalih konsumsi panjenengan, berarti niku sing salah yang punya inisiatif ngongkon aku ngaji. Dalam hal ini tersangkane Yai Said. Wis ngerti Anwar Zahid ngene dikongkon ngisi ngaji ning acara kaya ngene. Ya wis
Tapi aku kendel dikei jimat kalih wong tuaku mau sak muni-munimu. Ya wis. Nek wis kiaiku ngomong sak muni-munimu ya muni aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki jam 09.00 langkung 96 menit waktu Indonesia bagian mus. Jadi kalau kita lihat tonggak sejarah masuknya Islam ke Indonesia itu agak telat, agak terlambat dibanding dengan masuknya Islam di kawasan lain di belahan dunia ini. Islam masuk ke Indonesia itu pada abad ke-14 pasca runtuhnya kerajaan Majapahit pada masa sirna ilaling bumi. Kowe mesti ra ngerti kowe, wong aku ora ngerti kok. Padahal Islam sudah merambah ke benua Eropa dan Afrika itu abad ke-7. Jadi mergo masuknya Islam ke Indonesia iki rada telat, rada lambat, makanya dadi budaya masyarakat kita, di masyarakat kita acara apa ae wajib telat. Jadi nek gak telat duduk Indonesia. Jadi semakin telat semakin Indonesia. Apa meneh wong NU, ngapunten Romo Yai. Wong NU niku undangan bahsul masail jam 8 isuk, prakteke bar asar. Jadi semakin telat semakin NU. Ya mergo melebune Islam dan Indonesia niki telat. Lah telat itu identik dengan lambat, ketinggalan. Makanya Indonesia itu ya serba ketinggalan. Pertumbuhan ekonomi ketinggalan, konsolidasi ilmu pengetahuan ketinggalan, konsolidasi budaya ketinggalan, teknologi ketinggalan. Kalau nggak ketinggalan bukan Indonesia. Ini cocok dengan fitrah masuknya Islam ke Indonesia. Abad ke-7 Islam sudah masuk ke benua Eropa. Spanyol, ngertos Spanyol nggih? Kolone seluke. Pokoke kok seluke ngulon terus. Becak paling ya 3 tahun setengah. Spanyol ini negarane Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Valencia, Atletico Bilbao, Osasuna. Islam udah masuk ke sana abad ke-7 dibawa oleh Tariq bin Ziyad sampai melahirkan ulama kaliber dunia dalam bidang disiplin ilmu gramatika, ilmu nahwu, dengan karyanya yang sangat fenomenal Alfiyah Ibnu Malik yang dipelajari di hampir seluruh pesantren di negeri ini. Ulama itu adalah Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Sing aran Alfiyah iku dudu wong pamotan, wong Spanyol. Sapa ngomong Bojonegoro? Matur suwun. Islam udah sampai ke Rusia ya kisaran awal abad ke-7 yang membawa
Sa'ad bin Abi Waqqas merintis dari Azerbaijan. Setelah dakwah di sana, beliau melanjutkan ke daratan Cina. Abad ke-7 Islam sudah sampai ke Cina. Makanya makam sahabat Nabi Sa'ad bin Abi Waqqas itu sekarang di Guangzhou, Cina. Alhamdulillah saya sudah beberapa kali ziarah ke sana. Gak percaya tak antemi pisan. Saya itu kalau lagi ke Hong Kong, astagfirullahaladzim, ya gini-gini alhamdulillah. Singapura, Malaysia, Brunei, Taiwan, Korea, Jepang, Hong Kong sering banget. Ono sing takon wah apa mrono? Ngarit. Gregetno. Saya beberapa kali sempatkan untuk ziarah ke makam Sa'ad bin Abi Waqqas. Loh, Mesir dan beberapa kawasan Afrika itu akhir abad ke-6 Islam udah masuk ke sana. Amr bin As ketika beliau menjabat sebagai gubernur itu udah mulai memperjuangkan Islam di Mesir dan di kawasan Afrika. Allahumma sholli ala Muhammad. Santri-santri zaman lek ngaji hadis Rawahul Bukhari, hadis riwayat Imam Bukhari. Loh, Imam Bukhari ku wong ndi? Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari iku wong ndi? Wong Turkistan, masuk kawasan Rusia. Lek Imam Bukhari lodan bakul sego goreng. Rawahu Muslim, yang meriwayatkan hadis ini adalah Imam Muslim. Imam Muslim perawi hadis iku wong di Naisabur. Madzahibil arba'ah, imam madhab 4 yang ditulis oleh Mbah Hashim Asy'ari dalam Qanun Asasi iku wong diayo coba. Nu'man bin Thabit Al-Dzauqi al-ma'ruf bil Hanafi, Imam Hanafi itu orang Palestina. Imam Maliki orang Madinah. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i orang Ghuzah. Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali orang Baghdad. Imam Ghazali orang Khurasan, Persia, Iran. Imam Anwar Zahid Bojonegoro. Ono alumni jenenge Imam Rafi'i Kingking Tuban. Teko apa ora iki wonge? Islam masuk ke Indonesia dibawa oleh para wali yang kita kenal dengan sebutan Wali Songo, yang sebenarnya Wali Songo itu ada beberapa kurun, ada beberapa generasi. Ada Wali Songo generasi pertama, ada Wali Songo generasi kedua, ada Wali Songo generasi ketiga. Merintis dan memperjuangkan Islam di Indonesia melalui wadah yang disebut pondok pesantren. Para wali, para ulama mengajarkan Islam melalui pondok pesantren, mengajar Al-Quran melalui pondok pesantren. Jadi perlu diingat, nuzulul Quran fi Indonesia niku lewat pondok pesantren. Mangkane lek ana wong sing dudu alumni pondok pesantren kok dalil qala ta'ala iku menyalai fitrah nuzulul Quran fi Indonesia. Zaman tepuk tangan ini ngerti karepe ta? Lho nggih. Nuzulul Quran fi Indonesia itu melalui pondok pesantren. Mulane lek gak alumni pondok pesantren kok reko-reko nafsiri Quran akeh gak tepake. Aja dirungokno.
narkipi mubtada khobar gak cetha kok meneng kok tak antumi pisan yo kaya dirimu iku apa ngajimu gak tenanan. Coba kita tahu Kanjeng Sunan Ngampel Maulana Sayyid Rahmatullah Raden Rahmat mendirikan pondok pesantren di Ampel Denta. Santrinya dari macam-macam kultur. Ini ya persis kayak yang dirintis Rasulullah. Kanjeng Nabi ndamel pondok pesantren. Santri-santri ini sinten? Sahabat-sahabat Kanjeng Nabi itu ada yang la minal muhajirin wala minal ansor, bukan sahabat muhajirin, bukan sahabat ansor. Ini yang dikenal dengan ashabus suffah, sahabat yang menghuni emper-emper masjid. Iku duduk sahabat muhajirin, yo duduk sahabat ansor. Manggone ten emper-emper masjid, ashabus suffah. Iku santri-santrine Kanjeng Nabi. Kepala pesantrennya Abdurrahman bin Sakhr yang kita kenal dengan nama Abu Hurairah. Lo santrine Kanjeng Nabi ini yang multikultur. Ada santri yang berasal dari Persia, Iran, namanya Salman Al-Farisi. Ada santri yang berasal dari Romawi, Jerman, Suhaib Ar-Rumi. Bahkan ada santri yang dari Afrika, Bilal bin Rabah. Mangkane kiai serius ditenono nek kiai tenan niku santrine mesti teko adoh-adoh. Mis Al Anwar sarang nih santrine teko adoh-adoh kabeh langitan, santrine teko adoh-adoh kabeh wong pancene kiyaine kiai tenan. Bojonegoro mulai Aceh tekan Papua ono, ayo wae. Ayo gak percaya rono. Alhamdulillah salah satu alumni MUS Ahyat Daro ini nderek bantu kula ngeramut lari-lari kurang lebih 1.500 gratis kabeh biayane. Kowe nek pengen gratis ngalih rono. Mangkel lah ngono. Mulai Aceh sampai Papua ono. Iku pondok tenan kok. Gak pondok tenan kok sampai 1.500 lho. Lho maksudnya ya iku gak kena dibantah misal. Nek pondok tenan, kiai tenan, wis santri ini mesti tuh ado-ado. Mulane sampean duwe santri lek gek ngutek rong RT, kuwi aja ngaku kiai sik sampean. Ala gek rondok kiai ngono. Kanjeng Sunan Ampel santri ini nggih multikultural. Wonten putranipun piyambak. Makanya rata-rata putrane kiai itu pertama mesti dididik piyambak. Pendidikan dasar mesti dididik dhewe. Niki napa? Politike kiai. Lek sampai putrane iki diulangi Fatihah karo wong liya, setiap putrane iki maca Fatihah sing oleh ganjaran wong liya kenaan. Mulane pendidikan dasar dididik dhewe. Engko lek wis dikai dasar kon ngulang kiai liya. Mergo lek diulangi dhewe terus biasanya rada angel. Gampang ngulang anake wong liya timbang anake dhewe. Tapi pendidikan dasar tetap diulang dhewe. Putranipun Kanjeng Sunan Ampel Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim dados santrine yang di kemudian hari menjadi Sunan Bonang. Wonten melih putranipun Maulana Sayyid Qasim sing akhirnya dados Sunan Derajat. Wonten santri putra dari kerajaan Sriwijaya namanya Raden Husein yang kemudian menjadi Adipati Terung. Rungokno cateten Adipati Terung macamu Adipati Terong. Pangananmu. Wonten santri putra kerajaan Majapahit Raden Hasan yang kemudian jadi Raden Fattah. Terus mendirikan kerajaan Islam pertama di Demak Bintoro. Santrine Kanjeng Sunan Ampel. Wonten santri putra ulama ternama pada masanya Maulana Ishaq. Nah putranya bernama Sayyid Ainul Yakin Raden Paku yang pada akhirnya menjadi Sunan Giri. Wonten santri sing mantan perampok, mantan maling, mantan bajingan, Raden Syahid Brandal Lokojoyo.
akhirnya dadi Sunan Kalijaga. Iki rungokno santri-santri, wong nakal iki lho kecekel kiai iso dadi wali, julukane Sunan Kalijaga. Lah nek sing nyekel wong gak tepak ya dadi Sunan Jaga Kali, mbok tukang mancing, mbok tukang ngising. Para wali dan para ulama sukses mengembangkan Islam di Indonesia, yang bahkan akhirnya Islam menjadi agama mayoritas masyarakat Indonesia. Betul? Betul? Karena beliau menggunakan strategi yang sangat jitu. Strateginya luar biasa. Nah, diantaranya ini penting kanggo sampeyan tukang-tukang dakwah. Ana sing dakwah agama, ana sing dakwah ida-ida sawah. Jadi jangan hanya menguasai fikih syariah, tapi juga harus menguasai fikih siyasah. Iki pentingnya sampean Mahat Ali, alhamdulillah musik wis Mahat Ali ini wis ana Mahat Ali ini keren wisan, keren. Jadi sampean niku kok iso iki sampean iki calon-calon ulama iki ketok iki. Ulama apa ngelama? Nah, iki pentingnya fikih siyasah. Ngono. Soalnya kadang-kadang eman wong alim tapi ilmunya gak iso intisar. Eman. Semoga-moga Yai Said sabar. Duwe ingon-ingon model ngono iki Masya Allah. Ini cara nonggon tak jintes siji-siji. Nah, strateginya diantaranya pakai apa? Pertama, bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Kalaupun terpaksa, wajadilhum billati hiya ahsan. Jadi para wali, para ulama itu dalam mendidik masyarakat, mengajak untuk beriman kepada Allah, mengajarkan Islam, itu santun dan penuh kelembutan. Wal yatalattaf, dan berlemah lembutlah kamu dalam beragama, dalam bermasyarakat, dalam menjalani kehidupan. Jadi wong nyebarno agama iki dikongkon sing lemah lembut kok. Fabima rahmatin minallahi linta lahum, dikongkon linta lahum, lemah lembut. Mergo apa? Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Lek sampean kasar, lek sampean kereng, kusro, masyarakat justru akan menjauh darimu. Maka Islam tidak pernah mengajarkan kekerasan, karena kekerasan sepanjang sejarah tidak akan pernah bisa menyelesaikan masalah. Kekerasan, kekejaman sepanjang zaman tidak akan pernah bisa menyelesaikan masalah. Apalagi Islam di Indonesia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita Islamnya itu bukan tatarruf, bukan ekstrim radikal, tapi juga bukan irhabi yang liberal. Islam kita itu tawassut, moderat. Ngerti pora ya cok bahasan ini. Wis gak apa-apa tak telatenane sik. Soalnya kudu menjangkau semua. Ono sing mulai tingkat dasar, ono sing tingkat menengah, ya ono sing akademis, ono sing jemburis, dadi yo. Islam ditegakkan sebagai rahmatan lil alamin, syariat dikembangkan berproses dengan adat istiadat. Ngapunten, malah dong ngingeti wong kuwi ya makhluk endi jenengane ojo riwarwi nang ngarepe kiai. Tulung ini ngajenge piantun-piantun sepuh, ngapunten sanget, nyoteng ya nyoteng, pamer bokongmu.
Iki napa nduk aja dipadakno nggone majelis-majelis umum. Lek sampean nduk nggone majelis umum ngono wae sak arepmu. Iki nang ngarepe kiai-kiai. Lek nang ngarepku ya ora apa-apa. Ngapunten. Ngapunten. Sampai lali aku gara-gara dirimu. Adat niku penting napa mboten? Jawab toh. Budaya adat niku penting napa mboten? Penting. Sesuatu yang baik kalau tidak cocok dengan kondisi, tidak cocok dengan adat, jadi kacau. Ayat Quran itu satu pun nggak ada yang jelek. Al-Quran itu kebenaran mutlak, mutlak benarnya. Al-Quran itu kebenaran absolut. Kowe modelmu kok kaya gawa ono model. Anwar Zahid kok iso ngomong ngono. Loh, ngaji itu ya disesuaikan dengan audiennya. Loh, aku ngaji no tengah alas karo ngaji no gone universitas ya beda bahasane. Padakne. Pangapunten. Tekan ndi mau? Ya Allah. Ayat Quranmu sedaya sae. Tapi kalau dibaca tidak sesuai dengan keadaan kacau. Misalnya ngapunten ya. Ono acara walimah. Walimatul arus, resepsi pernikahan ya. Begitu manten lanang ambek manten wedok wis lungguh nang kuwade, MC-ne ngomong. Para tamu undangan yang berbahagia, kita sama-sama saksikan kedua mempelai sudah bersanding di pelaminan. Kita doakan semoga bisa membina mahligai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, rahmah dan barokah sesuai dengan firman Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Coba. Iki ayatnya bener napa salah? Lu sapa ngomong salah? Ngawur, bener ayatnya. Ayatnya bener. Sing salahin ndekeke. Wong ayat pengantar jenazah kok diwaca nang gone walimah. Ngono lho. Paham mboten? Astagfirullahaladzim. Salam wapi, bahkan wajib. Uluk salam ini. Tapi kalau enggak cocok karo adat ya kacau dadine. Maka gaya salam itu beda-beda. Salamnya orang sambutan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu. Tapi salamnya wong namu, intonasinya udah beda kok. Assalamualaikum. Beda mboten? Engko lek ketemu nang dalan, beda meneh. Hei, waalaikum. Santri nang kiai, masya Allah. Assalamualaikum. Nggih mboten? Salam api, tapi kalau nggak sesuai karo adat ya kacau. Coba misalnya saya mau ceramah, salam gaya artis, salam gaya penyanyi. Halo, selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba, ini mesti kiai-kiai batin. Anwar Zahid edan saiki mesti ngono. Salam saya nggak salah, yang salah penempatannya. Di Indonesia ini terlalu banyak mauidhah hasanah tapi minim uswatun hasanah, atau lebih tepatnya begini, lebih banyak mauidhah hasanah daripada uswatun hasanah. Akeh tukang pidato tapi gak iso dadi contoh. Pemenengah kon, maksudmu aku kon. Kowe tak antem kipas angin kok. Monggo ya wis gak apa-apa, aku contone wis.
Wis ngono ae. Jian kok bocah-bocah iki kok. Banyak tukang ceramah tapi nggak bisa jadi uswah. Banyak yang pandai berorasi tapi nggak pandai berekspresi. Ilmi tapi nggak amali. Saya sering sampaikan kritikan kok. Indonesia itu kakean mau idhoh hasanah, yang kurang itu uswatun hasanah. Coba di Indonesia acara apa yang nggak ada mau idhoh hasanahnya? Semua acara ada mau idhoh hasanahnya. Dan alhamdulillah saya ngene-ngene ndahi wis acara apa ae wis tau diundang wis. Ayo coba semua event, semua acara di Indonesia ada mau idhoh hasanahnya. Coba Rabiul Awal ya, peringatan Maulid Nabi mau idhoh hasanah. Engko ngene iki Rajabiyah, peringatan Isra Mi'raj mau idhoh hasanah. Engko menyongsong Ramadan mau idhoh hasanah. Engko Ramadan ono nuzulul Quran mau idhoh hasanah. Engko lek wis riyo halal bihalal mau idhoh hasanah. Pemberangkatan haji mau idhoh hasanah. Tahun baru Islam mau idhoh hasanah. Kabeh wis to. Mulai walimatul aqiqah, walimatul tasmiyah mau idhoh hasanah, walimatul khitan mau idhoh hasanah, walimatul nikah mau idhoh hasanah. Kabeh mau idhoh hasanah. Aku wis tau diundang kabeh. Aku sing gorong tau diundang cuma sitok mau idhoh hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Ini sing gorong tau aku. Banyak mau idhoh hasanah tapi maaf asarnya kok minim sekali. Kenapa tidak bisa menjadi wasilah hidayah untuk umat? Tidak bisa mengarahkan masyarakat menjadi lebih baik. Kenapa? Ya sebab hanya mau idhoh, bukan uswah. Mau kadang ngono wong ceramah berapi-api, 2 jam lek pidato, bahas tentang keikhlasan. Mari para jamaah kita beramal yang ikhlas sesuai dengan baiat kita kepada Allah yang minimal kita baca sehari semalam 5 kali di doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ingat pula firman Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Diterangno rinci definisinya ikhlas. Al ikhlas tasfiyatul amal an mulahadatil makhluqat, bukan karena apa-apa, bukan karena siapa-siapa. 2 jam pidato berapi-api bahas tentang keikhlasan, mulai gak disangoni ambek panitia, gremeng kok nesu. Makanya tolong panitia, malam ini keikhlasan saya nggak usah diuji. Karena keikhlasan saya benar-benar belum teruji. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.